Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bareng Rian RBR Channel. Kali ini proses pengoboran menggunakan mesin. Untuk sahabat-sahabat semua dimanapun Anda berada, semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat, dilancarkan segala urusannya, dilancarkan juga rezekinya. Untuk sahabat-sahabat semua dimanapun Anda berada, jika suka video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe Rian RBR Channel supaya channel ini semakin berkembang. Sahabat-sahabat semua dimanapun Anda berada, ini menemukan tanah lengket ya dari bawah. Jadi airnya tidak lancar karena di bawah menemukan tanah lengket ya. Untuk sahabat-sahabat semua dimanapun Anda berada, jika ada keluhan seputaran sumur bor, silakan tuliskan saja di kolom komentar. Insya Allah Rian RBR ada solusinya. Saya ucapkan terima kasih banyak yang sudah mendukung dan support channel ini. Semoga kalian semua selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilancarkan segala urusannya, dilancarkan juga rezekinya. Amin ya Rabbal Alamin. Ikuti terus perjalanan Rian RBR Channel supaya tidak ketinggalan dengan video-video terbaru berikutnya. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe Rian RBR Channel agar supaya channel ini semakin berkembang.